Dyma'r myfyrdod ar gyfer hydref'r ail. Air o ras. Derbyn yn diolch am gael ymuno mewn gwasanaeth o fawl I ti. Bydd yn ein plith a bendithiau yn ymwneud â'n gilydd gydol yr amser. Yn enw ein gwaredwr Iesu Grist. Amen. Wel, cwpl o adnodau allan o y llythyr at yr Hebreaid, penod 11. Ffydd ydy'r sicrwydd fod beth dyn ni'n gobeithio amdano yn mynd I ddigwydd. Mae'n dystiolaeth sicr o realiti beth dyn ni ddim eto'n ei weld. Dyma pam gafodd pobl ar ystalwm eu canmol gan ddiw. Ffydd sy'n ein galluogi ni ddeall mae'r ffordd y cafodd y bydysawd ei osod mewn trefn o drwy ddiw roi gorchymyn i'r peth ddigwydd. A chafodd y pethau o'n cwmpas ni ddim ei gwneud allan o bethau oedd yno i'w gweld o'r blaen. Ffydd Abraham naeth iddo wrando ar ddiw. Roedd Dyw yn ei alw I adael ei gartref a mynd I wlad y byddai'n neidr derbyn yn etifeddiaeth yn nes ymlaen. Ond pan aeth oedd ei cartre, doedd e ddim yn gwybod ble roedd yn mynd. A dwi'n cydio yn yr adnod olaf, sef adnod 8 yn Hebreaid 11. Trwy ffydd, Abraham pan ei galwyd a'i fuddhaodd, gan fyned i'r man roedd e fe i'w dderbyn yn etifeddiaeth, ac aeth allan heb wybod I ba le roedd yn myned. Ceir hanes Dyw yn galw Abraham yn Genesis 12. Mae'r stori'n cael ei hadrodd yn syml. Y stori sydd wedi cael ei hadrodd I genedlaethau o blant. Ond eto, mae'r hamant sydd ei hanes Abraham yn dal. Yn parhau er i'r stori dod yn gyfarwydd I lawer ohonom. Gwyddom bod Abraham yn arbennig iawn yn hanes Israel. Ac oherwydd ei safle uchel yng ngolwg ei genedl, cer llawer o storïau a hanesion amdano, na wyddom, os ydynt wir neu gai. Yn union fel y cer storïau gennym ninnau am Dewi Sant a'r Brenin Arthur er enghraifft, cymeriadau arbennig a chwedle yn cael ei gweu amdanynt. Mab Tera oedd e, ac roedd ei dad yn ben ar fyddin Nimrod. Pan aned Abraham, ymddangosodd seren ddisgler iawn yn y nefoedd meddir. Mor ddisgler nes gwneud y ser eraill yn ddwl iawn. Ceisodd Nimrod ladd y baban, ond cuddiwyd Abraham mewn ogof ac felly arbedwyd ei fywyd, ac yno y cyfarfiad Duw gyntaf. Wedi tyfu'n llanc daeth Abraham allan o'r ogof, a safodd gan edrych dros yr anialwch. Ar hynny cododd yr hail yn ei holl ogoniant. Pan welodd Abraham hyn, a meddai, dyma ddiw yr hail i'w diw, a phlygodd I addoli'r hail. Ond gyda therfyn y dydd machludodd yr hail, a pryd hynny sylweddolodd Abraham, nad yr hail oedd diw. Na meddai, ni all diw fachludo, nid hwn yw e fe. Yna cododd y lleiad los a daeth ser I liwio'r nen. Y lleiad i'w diw, a'r ser i'w ei osgorddion, plygodd ac addolodd. Ond gyda thoriad gwawr, ciliodd y lleiad a'r ser ac meddai Abraham, nid yr hail na'r ser na'r lleiad yw Dyw. Rhaid I mi fynd allan I chwilio pwy sydd y tu ôl i'r rai hyn, o ble gyd hwnnw yw Dyw. Dyna un chwedl sydd am Abraham, sy'n dangos y fath gymeriad oedd e. Un oedd o ddifri yn chwilio. Nad oedd e am fodloni ar unrhyw beth, ni wnau yr ail orau y tro I Abraham. Rhaid oedd iddo gael y gorau a'r cyntaf. Mae un stori arall am Abraham sy'n werthu hadrodd. Dywed hon fod tad Abraham Tera yn addoli 12 o eilinod, un am bob mis o'r flwyddyn. Ond yn fwy na hynny roedd yn gwneud eilinod i'w gwerthu bobl. Un dydd gadawyd Abraham yng ngofal y siop. Daeth llawer ei mewn I brynu rhai o'r eilinod. Y siaradau Abraham a hwy. I chi'n edrych yn dda ac yn gryf, faint yw eich oed chi? A tebodd y gŵr, rwy'n mwynhau iechyd ardderchog yn wir ac rwyf yn 70 oed. Meddai Abraham wrtho, mor ffôl ydych ddyn. Dyn o'ch oedran chi yn addoli darn o bren a wnau ddoi mewn awr. I chi'n hun na'ch diw. Daeth gwraig I mewn a disgled o gi ganddi, bwyd i'r eilinod. Gosododd y ddisgyl gyda seremoni fawr ger bron yr eilinod ac aeth allan. Cymerodd Abraham ffon, a chyda hi mi falodd yr holl eilinod ond un,
ac yna gosododd y ffon yn llaw hwnnw. Pan ddaeth ei dad i'r tŷ a gweld yr anref ni allai ddeall, ac eglurodd Abram i'r wraig ddod â'r cig a bod y cryfaf ohonynt wedi dryllio'r lleill er mwyn cael y cig i gyd iddo ef ei hunan. Y meddai Tera, mae hynny'n amhosib oherwydd coed a cherrig ydynt. A tebodd Abraham o fy nhad, boedydd glistiau glywed eiriau dy hun. Oedd Abraham yn ddigon parod i wynebu unrhyw beth i gael gafael ar Dduw. Yn ddigon parod i fynd allan heb wybod pa le roedd y myned. Mae'r gŵr enwog hwn cystal enghraifft â neb o'i na ffydd yn niw. Pan alwodd Dduw Abraham i fynd allan a dilyn llwybr dieith yr athywyll, fe fydd hawdd. Pam? A tebyr hyn yng ngeiriau'r testun. Y geiriau cynta. Trwy ffydd. Ffydd meddai un gŵr yw'r peth pwysicaf sydd gan ddyn. Edrychwn am ychydig ar Abraham gan ofyn beth allwn ni ddweud am ffydd y dyn mawr hwn. Ffydd oedd gan Abraham oedd yn barod i anturio. Golygodd galwad Dduw fod Abraham yn gorfod cefnu ar gartref, ar bobl, ar bopeth. A dyw hyn byth yn rhwydd. Ond bu nifedd i'w alwad. Anturiodd i'r dyfodol tywyll heb wybod i bal ei roedd y myned. Rhaid i'r elfen anturus hon fod mewn ffydd. Ond nid oes elfen geidwadol yn y môll. Yr elfen hon yn nodweddiadol ohonom fel Cymru. A siarad yn gyffredinol. Ychydig iawn o fenter sydd yno. Ychydig o antur. A gwaith na dim ofnaf mae ffydd, di antur, lonydd, ddwl yw ffydd y rhan fwyaf ohono. Os nad oes elfen anturus yn ein ffydd ni, nid yw'n ffydd. Weithiau rhaid i'r Cristion gymryd llwybr y gelwyr ef iddo gan Dduw, heb wybod nym awr ddim am y llwybr hwnnw. Roedd yr esgob New Begin yn sôn am ei ymwneud a ffurfio eglwys unedig, De India. Wrth drin a thrafod a cheisio roi trefn, cofiai ambell un a fyddai'n llesteirio'r gwaith i gyd. Ond o eisiau gwybod ac eisiau sicrwydd i ble roedd pob cam yn ei harwen, nes o'r diwedd i'r cadeirydd ddweud, nid oes gan Gristion hawl i ofyn am weld popeth a phob dim. Hwna'n rhywbeth i rhai anffyddwyr i ddysgu falle. Ond ofna fod yr ysbryd anturus yng ngholl heddi. Ond i welir ni fel hyn yn hytrach. Beth ddigwydd os gymerwn ni Dduw ar ei air? Rhydd y Beibl a ddewyd o wynfa tybed? Falle mae'n herlid gawn, well i ni beidio, rhag ofn. Iesu Grist ar hen bysgotwyr profiadol ar fôr Galilea, yn efengil Luc. Ar Iesu'n dweud wrth Simon Pedr, gwythiau'r dofn a bwriwch eich rhwydfa. Rhwydau am helfa. O feistr, er ni boen ar hyd y nos, ni ddaliasom ddim. A phrofiad helith gynnym. Eto ar dair, mi fwriaf yr hwyd. Ie, eto ar dair. A oes gennych ffydd ar ei air ef i fentro, i anturio. Yn ail ffydd oedd gan Abraham ac am mynedd mawr iddi. Wedi Abraham gyrraedd gwlad yr addewyd, ni chyniatawyd iddo ei meddiannu. Gorfydd o grwydro yma thaw a byw mewn pabell. Ni chwblhawyd yr holl addewyd. Ni phrofodd Abraham y cyfan, ond eto, er hynny, cadwodd ei ffydd. Bu'n am yn eddgar. Mor wahanol yw llawer ohonom ni, yn fe. Heiwn rhyw had a disgwylion y ffrwyth ar unwaith bron. Gweithio'n ddigon caled mewn wir, ond yn rhy aml i ni'n disgwyl y results ar ei hunion, di amynedd. Mae disgwyl yn amyneddgar, llawer anoddach nag yw mentro ag anturio yn aml. Os oedd Abraham yn fodlon anturio, eto roedd amynedd ganddo. Stori brydferth yw hwnnw amdano yn plannu coed yn Berseba. Abraham yn hen ŵr ac yn plannu coed yn opam. Ni chai ef ei cysgod. Pam na fydde wedi plannu blodau, bydde wedi gweld rhini? Ie, mor nodweddiadol ohono ni, ynte fe. Brys, di amynedd. Nid felly Abraham. Ffydd ac amynedd mawr oedd ganddo. Meddwl ymlaen. Meddwl am y dyfodol a phlant y dyfodol.
mae'r rhaid I ni wrth amynedd, hir am aros, ac efallai mae dyma'r rhan anoddaf I gyd, aros mewn amynedd. Pan benderfynu'r anturio, mae rhyw wefer rhyw thrill i'w cael, ond wedi cyrraedd pen y daith, mae rhyw fodlonrwydd. Ond beth am yr amser rhwng y ddau begwn yna? Amser yr aros, y symud araf ymlaen, y gwylio. Dyma'r amser pan fydd llawer yn colli ei gobeth a gostwng y safon. Ni allech ddadle bod ni mewn cyfnod fel hynny nawr. Yr hwn y mae ffydd fawr ganddo, yw'r un sy'n sefyll a'i obaith yn fflam dan yn y dyddiau tawel pan ymddengus yn oes neu mawr ddim yn digwydd. A oes amynedd i'n ffydd ni, a yw'n ffydd ni yn hir am aros? Ac yna roedd Abraham yn edrych ymlaen. A gadwch I fi ddweud ymlaen tu hwnt I orwelion byd amser. Camgymeriad mawr o'n i'n cyffredin serch hynny yw credu mai creaduried un byd ydy ni, ddynion. Mae'r apostol Paul yn ysgrifennu ei lythyr at y Philippiaid fel hyn, canys ein dinasyddiaeth ni sydd yn y nefoedd. Rhaid wrth ffydd sy'n edrych ymlaen, oherwydd eto yn ei lythyr at y Corinthiaid dywed Paul, os yn y byd yma unig y gobeithiwn yng Nghrist, y triannaf o'r holl ddynion ydym ni. Dywed hen draddodiadau'r Iddewon I Abraham gael gweledigeth pan alwyd ef gan Dduw. Dangoswyd iddo y Jerusalem nefol. Mae'n rhaid wrth weledigeth, lle ni byddo gweledigeth methu o'na bobl. Nid ar bethau dearol oedd bryd a serch Abraham, ond fe rydd weledigeth I ninnu hefyd os car cyfle. Boed I ni ffydd sy'n yn edrych ymlaen yn hytrach na bod yn rhy brysur yn edrych o gwmpas yn traed. Codwn ein golygon, dyrchafwn ein llygaid, gwel ti hwn ti fyrdd o oesoedd, gwel hapusrwydd maith yn nef. Edrych 10,000 eto mhellach, di gyfnewid byth I wef, tragwyddoldeb, hwn sydd eiddo fi fy hun. Nid oes terfyn ar fy ngobaith, cerdded mae ymlaen o hyd, gyda'r diwdod mae'n cydredeg. Dyddiau'r ddau sy'n dod ynghyd, anerfynol ydyw fy llawenydd mwy. Anturiwn, byddwn am yn Edgar yn hir am aros a Dduw, a boed I ni godi ein golygon i'w chlaw byd amser, er mwyn enw. Ffynwn ni heddiw eto gyda gair o weddi. Y Dduw ein tad helpa ni nesau atat mewn ysbryd ffydd yn Iesu Grist, ac I weddio dan arweiniad yr ysbryd glân. Fe ddywed air wrth ym na welodd neb Dduw erioed, ond er hynny fe gredwn yno ti, ar sail yr hyn a glywsom ac a welsom ym mherson y fab anwyl Iesu Grist. Gweddiwn ar y ti gryfhau ein cred yn y fath fodd, fel y bydd ein hymddiriedaeth yn llwyr yno ti. Er gwaned fy ffydd yn illaf y dydd, mae ceidwad pechadur yn fyw. Gweddiwn dros bawb sy'n teimlo ei ffydd yn wan ac yn anigonol yn wyneb profedigaethau a thrallodion bywyd. O dad, cod ei golygon ata ti. Goleuau deall, dyfnhau ffydd, a phlana yn eu calonau ymddiriedaeth sicr a byddu gyda nhw ar hyd y daith. Gweddion yn tad ar y ti eto heddiw, gynnal ein teuluoedd a thgariad ac amddiffyn ein cymdeithas a thgyfiawnder. Yn dydrigaredd bendithiau genhedloedd ein deiar, ac ysbryd o'i thineb I gymodi a'i gilydd ac I rodio ffordd brawd garwch a thangnefau. Boed I ninnau gerdded ymlaen yn y derys, a'n ffydd yn gadarn, yn enw Iesu Grist ein harglwydd. Amen.